Non adap abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Lasi non birta thepi puthek sinang. KSA isivet kedoji aphan Nijang Karbi Anglong Duramla Karbi Rong Asar Amei atum pen kachiningri. Kanghu thengpi karthang hup Mukoilum Range Forest asaikhi atum pen kenepdun long. KSA Jensing Timung atum pen Diphu District Committee arpu kimi kachelar amei mesen pen pachun pon. Manja Police Station keparlo pon Mohondibi Chuwa along ihum traveller bus ahiring tangrak pen kachingkoi. Non birta angton pen lang pon ik sinang. Nijang Karbi Anglong Mukoilum Forest Range asaikhi atum pen kedamtang Vosik niphai 6 ajo porphai 12:30 apor malom Mukoilum Forest Range asaikhi atum patrolling kedam bom apor ahut ador keso athengpi kethap hup ihum atruck ML 0184323 along atruck kenepdun long. Kangting kuk varsai chen pensi thengpi kanghu atum an ke katlaplo. Bonta thengpi karthang hup atruck abangke Mukoilum Range a Forest asaikhi atum pen cheparedeng ponsi Mukoilum Range a Forest asai hem an vandetlo. Lapen ke Mukoilum Range a Forest asaikhi atum pen semi Kheroni Forest Range atum aphan birta pisi labangso truck semi Kheroni Forest Range asai hem an pondetsi sai aron ateng pen klem ponlo pusi Kheroni Forest Range a Ranger Komol Singh Tokbi pen pachini pon. Mukoilum pen Melgensom Tokbi, Karbi Longri Abirta. তে প্ৰথমৰ পৰা মই গোটেই কথাখিনি কৈ আছোঁ আপোনালোকক ওচৰত আহি। হ'ল প্ৰায় আপোনাৰ ৰাতিপুৱা 2:30 বজামানত ধৰা হৈছে বোলে, সেইটো আপোনাৰ মকৈলুম এৰিয়াৰ পৰা। ধৰি লোৱাৰ পিছত আমাৰ CF ছাৰজনক জনালে। তাৰপিছত তেখেতে মোক ৰাতিপুৱা জনাই, "সোনকালে যোৱা তুমি, ষ্টাফ লৈ পেলাই তাতে মুকৈলুমত, মুকৈলুম ষ্টাফে গাড়ী এখন ধৰি ৰখা হৈছে" বুলি কয়। আমি ফটাফট ছাৰে কোৱাৰ লগে লগে আমি ওলাই গ'ল। তাৰপিছত দেখা পালোঁ তাতে অলৰেডি এটা গাড়ী ডিটেইন কৰা, ML গাড়ী। কাঠ হ'ল আপোনাৰ ইয়াত থকা পাইন গছ, সেইটো আপোনাৰ মাৰ্কেট ভেলু গতিকে ইমান নাই যদি আপোনাৰ ৰাফলি এৰাউণ্ড এপ্ৰক্সিমেটলি 20,000 মানৰ ওচৰত থাকিব এইটো মাৰ্কেট ভেলু। কোন জাগাৰ পৰা উদ্ধাৰ, মানে জব্দ কৰিছে? ঠাইখিনি কি? ঠাইখিনি অনলি মুকৈলুম এৰিয়া, জাগাখিনি গম পোৱা নাই। এইটো এৰিয়া জাগাটো কি কয়, এইটো মই নিজেও মানে মুকৈলুমত। অ, মুকৈলুম এৰিয়া, কিন্তু হয়। মুকৈলুম এৰিয়াৰ পৰা এইটো ধৰা হৈছে ৰাতি প্ৰায় আপোনাৰ 2:30 বজামানত। সেইটো কথা লৈ ক'ব বিচাৰোঁ, আমাৰ ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু বিভিন্ন অৰ্গেনাইজেশ্যন মিলি, সংগঠন যিমান আছে মিলি সেইটো এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰাম থোৱা, একদম গাঁৱত গাঁৱত গৈ, এইটো বহুত দৰকাৰ। কাৰণ এনেকুৱা দেখা হৈছে আমাৰ মানে গাঁৱত থকাৰ মানে একো কৰিবলৈ নাই, খাবলৈ নাই, সেইবোৰ লাইনত সোমাই একদম বহুত পৰিৱেশ নষ্ট কৰা হৈছে। এইটো বহুত বেয়া লাগিল আমাৰো। কিন্তু আমাৰ ষ্টাফ একদম duty non stop কৰাৰ কাৰণে আজি যিখিনি পাৰিছোঁ ধৰি অনা, সেইটো আমাৰ বহুত গৰ্ব ফিল কৰিছোঁ আমি। চ' গতিকে এনেকৈ কৰি থাকিম। যিটো মই ক'লোঁ আপোনালোকক, সেইটো মানে এৱেৰনেছ গাঁও গাঁৱে গৈ মানে অকল আমাক বুলি নহয় আৰু অকল আমি নোৱাৰিম, গোটেই মানে মিলি সেইটো এৱেৰনেছ গাঁও গাঁও গৈ মানে সেইটো প্ৰগ্ৰাম পাতি যাতে মানে সিহঁতক বুজাই পেলাই যে মানে সেইটো মানে যদি দিনে দিনে এনেকৈ নষ্ট কৰি পেলালে আকৌ কৰি থাকিলে একদম আমাৰ পৰিৱেশৰ কাৰণে বহুত ডিফৰেষ্টেশ্যন হিচাপত বহুত মানে ডিফেক্টিভ হ'ব বুলি আমি সিহঁতক বুজাব লাগিব। যদি কোনে Kedamtang Vosik niphai 7 arni Duramla Karbi Rong Asar Amei atum pen Nijang Karbi Anglong lakha isi Duramla MAC constituency keparlo pon Vothatlangso Serdihun Aklam along customary law asai hem along pherangke amei kangni pon. Karbi arat atum ke KSA atum aphansi khei amor arbung pusi hok ponsi ning chethe dolo. Bonsemi KSA atum semi kachethak-et aro kedukrai ajok pensi KSA atum semi non abangke jakong ingduk vok asonsi mandetlo. Laso ajok pen Karbi atum semi ning isi kedo thekthe pu ajok pensi bang akhei atum pen semi Karbi arat aphan nangkangnek choi lapen nanglangrop asonsi nangmandetlo. Lasi longri longpat lapen khei ajoine pen KSA atum seta isivet kedoji aphansi Duramla Karbi Rong Asar Amei atum pen KSA arutin aphan kachiningri pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Songpho songphli kachethak pen ajoine nanglitum kachesong angthek nelitum Karbi Rong Asar atum theklongle. Karbi Anglong along kopima keman chethan un nangnelo, adoi ahoi pen chenglok, longri longpat homoisa, havar hapat homoisa, nanglitum kapangtang nangji atumsi nanglitum ke chekoi chot ason nelitum theklonglo. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei nanglitum nangpadang chupu un, nangli songpho ta a secretary, a president pen chenglok, a member, nanglitum ke inut arong asar ariso. Ariso pulote hadak arong ke inut arong asar doji, nanglitum aphan pinkhat pinlar budi suri nanglitum abang rong asar si. Nelitum kan customary law ateng pulote halaso abang rong arecho. Lasi rong arecho, rong asar khonsi KSA nanglitum rong asar klengdun klengsarpo atum nanglitum laso abang ke nangning isi, nangthin isi donon, nanglitum jongsi khei amor abung pulote kachesong nangpangkangnon, havar hapat pen chenglok, adui ahok khei aphan nangchesong nangpo. Lasi lason pulote mo neli akemo ason. Aro isi neli nanglitum aphan nangthan kangtung nangkangtung. La cheng chochot, cheng chochot ke cheng ke isi laps pen hini ketok. Laso atirim teram, laso aphut kimo ke ingtonnon. Jongsi ingtonte pulote non nanglitum adin ke song pholo. Non LP ME school porhe osomar, KSA atum halaso adin ke mo song kep nangdokok te ko pulo. Nanglitum khei abahak kachesong-i kalilo. Nanglitum song angbongsi hala ke chokche, hala ke lele, hala ke phuphe pu chososar chopo, rat abahak, khei abahak, havar abahak, hapat abahak ke kachesong-i aphan nanglitum avarsai avelo, aru jakong mata avelo. Lasi non nelitum Karbi rong asar hoi. Nelitum non isi alam nanglitum aphan nangthandakpo, nangpudakpo. Nelitum anuttin arong asar ta amekar amethur pen chingki chingvaipo, riso ejang hadak longri do, longpa do, habe haren do, lapen mutiar, uve barim, mekar akong do. Halatum nelitum chingki chingvaipo, la non kedobom a-KSA itum isivet do nangji apot, isivet do thekthe apot, nangli osomar neli osomar ta jikunu asong along ta KSA along ke papeduri noi pu jongsi nelitum chingki chingvai chekroipet pulo do 100% un-e sa 50% ke nelitum klem un dak rong asar atum chepungdak alam kali, dak thokpet alam. Laso alam neli kanangje chot ke neli jongjong abahak kali. Khei abahak, longri abahak, havar abahak, keduk keboi atum aphan koson kepon nangji ma. Laso abahak si neli kanangje. Aru ingkung isi alam neli nangpaklang nang. Nanglitum KSA jongsi isi khei amor abung pulote nangtum ningkan isi pen ke KSA amei pi nangtum kedo thek nang. Kita kedo thekthe ke pi apotlo. Nanglitum asong ongre apotlo. Mane asong dopo hadak bang pharo isi ni, mane asong dopo hadak bang pharo ni, lake kachelang abang ta chelang non dak. Nanglitum pensi nangli isivet, nangli thin isivet, KSA isivet pulote nangtum amei along ke nelitum rong asar pen chenglok suri suri pharo pharo armu nangketong doji, nangtum uve kimi aphan, ma sa-eng sa-ru aphan, mekar methur aphan kopima nanglitum tha nelitum nangtum. Lasi neli KSA Jensen Timung aro atum pen seme keklem kedam kepamesenji lapen kepangtang ponthuji aphan pusi kedamtang Vosik niphai throksi arni KSA Jensen Timung aro atum pen seme Diphu District Committee atum pen Panbari Forest IB asai hem along Diphu District Committee arpu kachelar amei paman pon. No rest. Itum sangse. Itum sangse. Diphu District Committee klembangphu Rustom Engleng lapen ke Bharat Timung atum kachari pon amei along aliha man pen KSA tiripi ameiphu Jensing Timung, chunbang Sumit Timung, dun ameiphu Bharat Timung, dihin chunbang Gabriel Timung atum chetongdun. Laso amei along chetongdun atum pen chetonsar pen Diphu District Committee ameiphu Sarlon Rongpi, konchunbang Sarpangri Kro, dun ameiphu Kongkong Timung, Tensing Bey, dun konchunbang Mirjeng Bey, Harmon Rongphar, dihin konchunbang Welbon Phangchuk lapen kaprek kaprek atum aphanta arpu pekponsi labangso arpu kechepekpon amei mesen pen pachunpon. Throksi arni nelitum Diphu District Committee abodi kimi puthot bodi reshuffle pen, aban abodi reshuffle pen nelitum akimi dengponthulo, nelitum a-president amat ke neli methang matlo lapen secretary ke nelitum along Sarpangri Kro. Lapen nelitum along a-finance Welbon Phangcho lapen nelitum along total kadokave nelitum full fledged dolo members lapen ansi labangso apot abangke nelitum pangtangpon aphansi nelitum mathaponlo. Lapen nelitum Lumding Road a-KSA pen hala aban nijuntu unconstitutional pen kedobom atum aphan nelitum ke totally nelitum ke acceptance avelo, lasi nelitum aban abodi abangke nelitum pini amatsi district committee abangke dissolve detlo. Lasi puthot nelitum kadokave nelitum KSA klem anokbe atum chingrumsi puthot nelitum district committee abang parjapponthulo. A-house along pen kacheparaipon nelitum kevangjilang keklempon la-an sose nelitum Karbi alongri Karbi Anglong aphan nelitum la-an sose kachesongponji aphansi nelitum kachingvai pen cheparaiponlo. Lapen non kevangjilang non 12 June Pulo la CM pen kepha pine all party ba all organization atum aphan sitame kehang pon do la 12 June arni PGR VGR alamthe. Labangso alamthe sitame nelitum observation alongsi dolo jongsi alang CM sitame jongsi labangso alam pen pachun pon thekthe, alang alam chak pen pachun pon thekthe pute nelitum ansi nelitum KSA pen ansi kachesong ponji aphansi nelitum kengkam kachiror aphan nelitum cheparai ponlo. Lapen dothulang nelitum along education la most important lo. Labangso education sitame itum chelang damlap sitame quality education pu pita la jintu data sheet along kelong dam ke most of the pine data sheet along ke itum percentage bat ke itum private sector pensi kebat ke-ong. Sitame government sector pen ke juntu government sector pen abangke pine ko-ansi kachingthur nangji ma la-an chingthur ponpe. Labangsi nelitum labangso asai abang nelitum ko-ansi lo charli nangthu abang paphrang ponji lasonsi pame ponji aphan abangke nelitum KSA pen abangke la-ansi kengkam kachijor ponji aphan matha pon. Kedamtang Vosik niphai throksi arni Manja Police Station keparlo pon Mohondi Bichua along adap porphai pho apor malom pen ihum traveller abus MN01 BA 0234 ahiring tangrak pen kachingkoi. Siliguri pen Manipur nangchetambom ahut pensi labangso huni sbe chetong pon nanglo. Traveller driver abang chopangtang gari kevek ajok pensi, amek kemek-i ajok pensi labangso traveller sbe ahiring tangrak pen chingkoi nangphitlo. Labangso traveller along chethap pangrumpet pen bang ingkoi hini do, lapen bang pho atum abangke ahiring tangrak pen areng huso ponlo. Areng hu keso atum aphan tongsekot pen Manja Primary Health Center alongsi selang ponlo. Lapen ke areng hu keso ahirkang tangrak atum aphan abangke Diphu Medical College and Hospital along an ponsi selang ponlo. Birta kiribom ahut an abangke apran kedam abang avelang pusi pachini pon. গাড়ীটো পূৰা পাল্টিছে নেকি তাত? দানা। Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton peklo, dome thakme, kardom.